Cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab txais tos nej los koom peb TV channel 27 nyob rau hauv YouTube no rau lub sij hawm no na. Es kuv tham no kuj yog lub 4 hlis ntuj vas thib 24 lawm, xyoo 2025 no. Thawj thawj nqi no kuv yuav tham txog xov xwm zoo hais tias nyob rau peb lub nroog Fresno xeev California no na, no ces los mus rau lub as thiv no, nag hmo thiab hnub no na ces nyob hauv tsev kawm ntawv tau tshaj tawm no ces peb tus niam tsev Misty Hawj tau yeej lossis yog tau raug nom tswv lossis yog cov tsev kawm ntawv loj hauv no muab xaiv los mus ua ib tug superintendent. Superintendent no mas yog hais lus Thaib thiab lus Nplog no ces yog ib tug phub kam kam na, ib tug phub kam kam loj nyob rau hauv tsev kawm ntawv los. Mas tej yam zoo li no kuj yog ib qho xov xwm zoo nyob Amelikas teb no mas lawv saib cov superintendent no tseem ceeb heev na. Es tam sim no no ces peb muaj ib tug niam tsev tau yeej los mus ua tus thawj coj loj nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv no lawm. Tsis tas li ntawd xwb, raws li xov xwm hais xwb mas Misty Hawj tau muaj pab xu kas txog 30 xyoo, luaj tab tes pib ua tus pab nais khu los mus rau tus nais khu los mus rau tus thaj khu tus principal na, los mus coom kuaj txog ntua hloov los mus ua tus phub kam kam loj lossis yog superintendent nyob hauv tsev kawm ntawv no na. Ib, zoo siab nrog Misty Hawj thiab nws tsev neeg. Ob, zoo siab nrog lub tsev kawm ntawv qhov xaiv tau ib tug thawj coj zoo na, los mus coj me tub me nyuam thiab coj tag nrho lub tsev kawm ntawv nyob hauv no. Ok, qhov thib peb zoo siab rau peb Hmoob lub community los peb lub ntiaj teb thiab xyoo no peb muaj cov nom tswv yeej coob coob tus nyob Amelikas teb no, ua tsaug rau sawv daws txoj kev zoo thiab kev mob siab ua neej. Qhov no kuj yog ib qho rau tej me tub me nyuam kom los xyaum thiab los ntsia los sawv daws thiab. Ntxiv mus ntawd, qhov thib ob no kuv tham txog nyob rau xeev Minnesota na, raws li kev tshaj tawm nyob rau xov xwm thiab los ntawm thaj Doctor Lis Pov Xyooj no ces kuj muaj cov nom tswv kuj los mus hais kom cov qub tub rog tau benefit na. Ces tam sim no qhov no ces cov ntaub ntawv yuav mus rau hauv lub rooj sib tham thiab yuav mus rau hauv nim no nom tswv lawm. Ntseeg hais tias hnub puav no ces yuav mus txog tom tus governor, ces yog hais tias lawv sawv daws sign no ces tej zaum cov qub tub rog SGU lossis yog qub tub rog Hmoob thiab Nplog es yav tag ntawd es tau pab lub teb chaws Amelikas no no ces tej zaum lawv kuj yuav tau qee yam benefit no na. Qhov no muab tham rau nej paub li ntawd. Qhov thib peb txuas ntxiv no mus kuj tham txog pem New Jersey. New Jersey tau kub hnyiab loj, loj heev na, theem qhab naj hais tias phav tus tib neeg yuav tau tsiv tawm hauv vaj hauv tsev, nom tswv xaj kom yuav tsum tau tawm hauv vaj hauv tsev mus lawm es tsis txhob nyob hauv vaj hauv tsev rau qhov hais tias kub hnyiab loj ne, yog puas yog na? Ces kub hnyiab qhov twg? Qhov no yog kub hnyiab nyob rau pem lub nroog Ocean County nyob rau lub xeev New Jersey no na. Es nom tswv kuj tau ceeb toom hais tias kom sawv daws yuav tsum tau txav tawm ntawm qhov chaw no mus. Yog koj tsis txav tawm mus ces kub hnyiab ces yuav kub tau yus lauj, yam puas yog? Nej twb pom nyob California ne. California tshais kuv mus saib lawm lauj, muaj ib txhia pab maj tsav tsheb hla nim no toj roob hauv pes thaum lub sij hawm kub hnyiab tuaj lawv kuj tuag tag, yam puas yog? Nej puas pom nyob rau Paradise na tuag xya yim caum leej rau 100 tawm leej na, yam puas yog? Hmoob xwb lauj, thov txim, neeg xwb lauj na. Es kuv mus saib lawm thiab lauj, nyob rau lub zos tod na thaum kub hnyiab tuaj no es mos lwj twb dhia tsis dim ne. Es koj yuav hais tib neeg rho ko taw khiav dim no na, khiav tsis dim na, rau qhov cov roob ntawd roob nco nyuj xwb ne, koj khiav txog sab tod los kub tuaj, khiav txog sab pem los kub tuaj, kub tag qhov txhia qhov chaw tuaj hluav taws muab yus puav rau hauv plawv ces yus tuag li, rau qhov yus nyob saud hluav taws tuaj nrad tuaj ne, yam puas yog? Ces neeg tuag coob heev na, es qhov no muab tham rau nej sawv daws paub li ntawd. Qhov no mas twb yog nim no ntev zog los lawm. Tsis tas li xwb nyob rau California na, mas sawv daws yuav tsum tau ceev faj. Peb Hmoob mas peb tsuas yog hais tias ntshai ntshai ceev faj xwb tab sis tsis npaj dab tsi na, tab sis luag lwm hom tib neeg nyob li cov tawv dawb thiab lawv cov nyob toj roob hauv pes mus rau nyob ntug zos zog no ces lawv ntse na. Lawv ib leeg muaj ib lub tsheb tua hluav taws li ntag, lawv muaj cov fire extinguisher thiab lawv muaj khab tua hluav taws nyob tom lawv vaj lawv tsev lauj. Kuv ncig mus txog na tej tug kuv hais tias ua cas koj yuav lub truck coj los tso qhov no koj thauj dej muag los los yog koj ua dab tsi yog no? Nws teb rau yus hais tias kuv lub truck no kuv tsis tau siv li na, ib xyoos mas kuv siv ib zaug xwb coj los poob kas hluav taws ncig vaj ncig tsev thiab poob kas tsam kub tuaj hauv tej liaj tej teb los yog kub rau ntawm yus lub zos no ces yus tau tua xwb ntag lauj na. Es qhov no muab tshaj tawm rau nej mloog mus li ntawd. Qhov txuas ntxiv mus no kuv kuj tham txog nyob rau pem lub khaib thab ham Fort McCoy nyob rau lub nroog Wisconsin na, lawv tau muab ib tug nim no thawj coj tub rog rho tawm hauj lwm, Ces yuav muab hais ces hais li ntawd na. Qhov lawv muab rho tawm hauj lwm no no ces tej zaum kuv yuav tsis hais npe thiab tsam siab siab tib neeg na ces uas tus niam pog no no mas nws yeej yog ib tug tau hnub qub siab lawm thiab, yog yuav muab hais ces yog lab dam colonel los yog na. Ces lawv muab rho tawm no mas vim rau qhov tias tim daim phab nas tim phab ntsa na, tsis muaj Donald Trump daim duab thiab tsis muaj JD Vance daim duab thiab tsis muaj tus Secretary of Defense daim duab na, tsis muaj pab tham pab thej, tsis muaj loos pab tham pab thej thiab tsis muaj tus thawj coj nyob hauv kab xuas poob kas pab thej tus le kham loj ntawd na daim duab nyob rau tid. Tam tham ma das mas yuav tsum muaj kom nim no ntiaj teb paub hais tias yawg hlob Trump yog tus qib txam rau sawv daws ua tsov ua rog, los yog muaj teeb meem dab tsi yawg yog tus kham xaj, tsis muaj yawg ces yog yawg JD Vance, tsis muaj nkawd lawm ces yog tus no yog tus ua no ua no no, tab sis mas tsis tau muab cov duab dai rau tib phab ntsa xwb ces lawv cov thawj coj cia li raug hlawv na. Es sawv daws xyuam xim thiab os, yog yus mus ua hauj lwm no ces nco ntsoov muab yus tej nai cov duab dai na, dai kom nws zoo zoo siab na. Yog koj tsis dai nws muab koj hlawv ne, koj yuav ua cas, koj kuj poob hauj lwm thiab yog puas yog? Txawv kawg lawm lub ntiaj teb nim no na, es muab tham rau nej paub li ntawd. Npaj kuv mam li rov qab los tham nej mloog rau ib pliag ntxiv na, ua tsaug ntau ntau rau sawv daws na, ok.